শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, বিশেষ রথযাত্রা অফার, 27শে জুন থেকে 2রা জুলাই। জগন্নাথ দেবের প্রতি বিশ্বাস থেকে অনুপ্রাণিত অলংকার সম্ভার, সঙ্গে শুভ রথযাত্রা উপলক্ষে বিশেষ পার্বণী অফার। 225 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনা ও হীরের গয়নার কেনাকাটায়। Daily lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী। মেগা ড্র, তিনটি পরিবারের দুজনের জন্য তিন রাত্রির পুরীতে প্যাকেজ ট্যুর। আর সবচেয়ে আনন্দের, প্রতি ক্রেতা বন্ধুর জন্য থাকছে পুরীর জগন্নাথ দেবের আশীর্বাদধন্য প্রসাদ। পাশাপাশি আছে পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। বিশেষ রথযাত্রা অফার, 27শে জুন থেকে 2রা জুলাই। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Bisi satai talbrwi jorani yagulo paithago justice mankha bisiba umorni Ayari Debbarma. Bono romphrewi bwtharnai Kalicharan Tripurano srangsal horo phasi rwnani saklaimung rwkha Khowai Hangkor Dorbar Nok. Phiyaba bwsajwk Ayarino muitu manjagwi tabukbo bupha Boisak Chandra Debbarmani mokolo yormani thakya muktwi. Tei bwtharmani majrao kebo khoroksa asamino phasini saja saklaikha Khowai Hangkor Dorbar Nok. Bisiba omorni Ayari Debbarmano romphremani yagulo bwtharwi khibimani majrao Duski amchaini khoroksa Tiprasa siklano phasi rwnani saklaimung rwjakmani koktwma. Thangwi sogwi kheno Teliamunani Duski amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Phasini dagimung rwjaknai siklani mung Kalicharan eba Abhijit Tripura. Sangrong sal horo Khowai Hangkorni kerong dagiphang Songkori gosiwi naharkha Ayarino romphremani yagulo bwtharmani majra. Paithago o patimungno twiwi khorok 35 borokni sakhi naharmani yagulo sangrong sal horni 7ni tei soti 30 jorao Bisiba Omorni Ayari Debbarmano romphremani yagulo bwtharwi khibimani majrao Kalicharan eba Abhijit Tripurano phasi rwnani saklaimung rwkha Khowai Hangkor Dorbar Nok. Bisiba Omorni Ayari Debbarmano romphremani yagulo bwtharwi khibimani majrao Duski amchaini Tripura. আবার PS ইয়া আমি শুনছে ইয়ে বলে কালীচরণ ত্রিপুরা বলে। কইছে কালী কোম্পানি কালীচরণ কি জানি ত্রিপুরা বলে। আমরা করে অভিজিৎ ত্রিপুরা। আর যে মেয়েটা রেপ করে মারা গেছিল, তার বয়স কত ছিল এবং আপনার কি লাগে? আমার আসল আপন ভাতিজি, আমার দাদার মাইয়া। আমি পালাইতেছে তারারে। তারা মা মারণ সময় তারা দুধ খাইয়া থাকে, তারা কিচ্ছু জানে না। আমি তো পালাইতেছে তারারে। তারা তো কাজ করার লাগে, গরিব মানুষ, আমারও কাজ করার লাগে। আমার বউ তো পালাইয়া এত বড় করতেছে। 4 বছর বা 4.5 বছর হয়েছে এই অনুমান। আর মায়ার। ও, যে কোনো মানুষ যে রেপ করতেছে আমার ভাতিজিরে, তারা ফাঁসি দিতে হইব, ফাঁসি করতে হইব। ফাঁসি করলে আমার মন শান্তি হয়, ফাঁসি না করলে আমার মন শান্তি হয় না। কথা হলো এটা। Ghotona to Abhijit Tripura, o bolongo twlangwi ani bhatijino rape khai butharkha. কবে করছিল এটা? Obo thanai bosoro. তারিখ টারিখ মনে আছে নি? Tarik to ang mungko muitu maliya tarik khe. আচ্ছা, এখন যে গতকাল যে রায় দিছে, তোমরা খুশি নি? খুশি হই। ফাঁসির যে অর্ডার দিছে, তোমরা কি দাবি ছিল? ফাঁসি। দাবি ছিল। এখন দেওয়াতে খুশি তোমরা? Phiyaba bwsajwk Ayarino romphrewi bwtharnai Kalicharan eba Abhijit Tripurano phasi rwnani saklaimung rwjak phano bwsajwk Ayarino tei kiphilwi manliya. Bupha Bwsak Chandra Debbarma buma kwrwini bagwi bupha Bwsakno bono naiwi tormani. Chwraini simi bwsajwk Ayari bai kwnwino tongmani borokni nukhung. Phiyaba bini ganao tongnai bwsajwk sudu segwi naharkha kuchugo tongnai Kaitor. Kwpalni manjakthairokno bokhorok phehelwi gosiwi naharmungo karwi tei mungsa lama kwrwi tini Bwsak Chandra Debbarmani langmao. Ang iko phungo kai iko mai chariya kai nogo kwlang iko para kwlang thangkha. Bini bai song tongo, bini bwsai song tongo hinwi kwlang thangkha. Ang son rana thangwi, ang nok boyo khalamna bagwi kwlang thangmani kai ayangni phai dibor jora wngkha, hwnkhe sopaikha, ang sopaiwi nukliya bono, hwnkhe a talwi rutukha. Rutugwi paisukha bini nana sarda thang, bini toi sarda thang, rutukbaikha, wngbaikha taisa bini nana sarda thangwi sari kai pal khai naituglaikha, elakar chukti joto aphuru khe bachai naituglaikha, maliya. Hwnkhe sapta kaisa kai thangkha, aphuru se manwi thana thangwi wngkha, hwnkhe thana song phai karikha ta. Aswkno. থানা যে ধরছে, না। ওই দাবি কিতা আছে? Buthar khibkha ta, buthar khibkha ta, buthar khibkha khe maliya ta, borok thana song twi, borokno twi kari, twi kari riphaikha ta borok. কবে ধরছিল? মনে আছে নি? ডেটটা? Tarik le saimaliya, ang pok thangkha. আচ্ছা, আপনারা কি দাবি আছিল আপনারা? ফাঁসি চাই, ফাঁসি, ফাঁসি, ফাঁসি। তো এখন যে রায় দিছে, সরকার যে রায় দিছে ফাঁসির, আপনারা খুশি নি? কিছু চাই আর কি, সাহায্য তাই জন্য কিছু পাইব না, এটা আগে থেকে কাগজ দিয়ে দিয়েছে আর কি। এমনি যে ফাঁসির অর্ডার দিছে, এটা তো খুশি? হ্যাঁ, খুশি। আপনার পরিবারের মধ্যে আর কে কে আছে? পরিবার। আপনি কি একাই নাকি পরিবারে? কেউ আছে আপনার পরিবারে নাকি আপনি একাই? না, ভাই তাই নেই। আপনার পরিবারে কেউ ঘরের মধ্যে আছে? কেউ আছে? ঘরের মধ্যে কি কেউ আছে? ও, ঘরের মধ্যে তো কিছু নাই, এই তো শুধুমাত্র আমি তো কাজ করে খাই। Phiyaba bwsajwk Ayarino tabukbo pogwi manjakya bupha Busak Chandra Debbarma. Oboni bagwi bwsajwk Ayarini mangpili nai naiwi tabukbo bupha Busak Chandra Debbarmani mokolni yormani thakya muktwi, yormani thakya rup rup bini mokolni muktwi. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.